Европа чеченин. Европа нохчийчоь. Zeit, Menschen. Зама, адамаш. Welt. Дуьне. Ereignis, Nachrichten. Хиламаш, хаамаш. Ассаламу алайкум. Тхо Австри хьадаьхкина 14 шо кхочуш ду, 2004-чу шарахь хьадаьхкира тхо август баттахь, хӀинца масех бутт баьлча, 14 шо кхочур ду. Цкъа хьалхара 4 шо Сальцбургехь даьккхира аса, цигахь доьшуш университетехь, тӀаккха цигара дешна ваьллачул тӀаьхьа 2008-чу шарахь Венес хьадаьхкира тхо, тӀаккха хӀетта дуьйна кхузахь ду-кх тхо Венехь, болх беш, доьшуш, Ӏаш. ТӀаккха аша кхоьллина ахьа а, накъосташа цхьанне юкъаралла ю, интердиалог аьлла. ТӀаккха хьан хууш, нахана хьан хууш, суна хууш, берийн бошмаш ю со оцу юкъахь кхин а. Белхаш ду-кх уьш деш, цунах лаьцна дийцахьа иза. Маца кхоьллина ю аша, тӀаккха и кхуллуш, хӀун Ӏалашо аша кхоьллира аша, хӀун белхаш ду аша деш? Вайна ма-хаъара, кху Вена чохь, кхечу лаьтташ тӀехь дац, Австри исс лаьттах вовшахкхетта пачхьалкх ю. Оха Вена чохь Ӏедало, правительствоно гӀо-накъосталла деш, берийн бешаш хьайоьллуш гӀо-накъосталла дан буьйлабелла бара уьш 2-чул а 10 шо герга хьалха. ТӀаккха вайна дика хир дара-кх вай берашна берийн бешаш хилча аьлла, иштта Ӏалашо йолуш хьайиллира оха. Кечам бан тхо 2010-чу шарахь дуьйладелира. ТӀаккха хьалхара берийн беш 2012-чу шарахь январь беттахь юьхьанца хьайиллира оха, тӀаккха карарчу хенахь исс кегий ала мегар долуш берийн бешаш ю тхан, тӀаккха цигахь масех бӀе бер а ду, тӀаккха немцо, уггар хьалха немцойн мотт бу цигахь Ӏамош берг, хӀунда аьлча кхузахь уьш ишколе даха дезаш долу дела и бераш, тӀаккха кхузахь долчу дахарехь дакъа лоцуш хила дезаш долу дела, тӀаккха вай мотт а, тӀаккха гӀиллакх-гӀуллакх а, болчу аьттонца динах дерг а, иштта царна кхетам бала гӀерта тхо, тхайн болчу аьттонца. Иштта дика дӀабоьдуш бу и болх, Ӏедал чӀогӀа реза а долуш, тӀаккха иза вайна дозалла дан мегар долуш, вай къомана дика хӀума ду. ТӀаккха хьо болх беш къахьоьгуш вацахь, цхьана кепара рицкъ кхочу кхузахь, социальный агӀо хуьлийла, кхин агӀо хуьлийла иза. ТӀаккха дуьххьала, иза ши меттиг еш хьан, шайн белхан меттиг нисйина аша иза, иза хӀокху Ӏедал гергахь, хӀокху вай тӀеэцна пачхьалкх гергахь, хӀо дика хӀума ду аьлла хета суна, хӀунда аьлча шайн ян езаш налог дӀа а луш, шайн мел елахь белхан меттигаш йина, болх ма бу аша дӀахьош берш. Аша и берийн беш хьайоьллучу хенахь, шайн и цхьаьнакхетаро кхуллучу хенахь, аша хьалха хӀиттина йолу Ӏалашонаш кхочуш хилийша шу, тӀаккха кхочуш хиларш муьлхарш ю, кхин иштта болх бан безаш, кхин а къахьега дезаш йолу Ӏалашонаш муьлхарш ю? Уггар хьалха ас юьхьанца билгал ма-даккхара, бераш кхузахь йолчу ишколашна, уьш ишколе баха безаш болу дела, 6 шо кхаьчча и даха дезаш долу дела бераш, кечам байта беза цаьрга. Дика немцойн мотт хаар а, кхин цхьацца долу еша, язъян а, цу тӀегӀан тӀехь, цу муьрехь царна Ӏема дерг а, Ӏамо йиш ерг и Ӏамадар. ТӀаккха цул совнаха вай къоман хӀума, гӀиллакх, гӀуллакх, тӀаккха и царна Ӏамадар, тӀаккха кхечу къаьмнашна юккъехь, хӀунда аьлча вай доцурш массо а къоман бераш ма дуй цигахь, вай къоман аьлла леррина ма яц и берийн беш, массо а къаьмнашна а ма ю уьш, къаьсттина цхьана къоман аьлла берийн беш кхузахь суна хезна а яц, хуьлуш яц. ТӀаккха цундела кхечу къомах долчу, кхечу динехь долчу берашца, нахаца муха Ӏе деза, даха деза, юкъаметтиг муха лело еза, кегий делахь уьш оцу муьрехь дуьйна, оцу хенахь дуьйна царна и кхетам балар, и хьехар, иза ю тхан Ӏалашо. ТӀаккха цул совнаха хӀинца, ахь аьлла юкъара долчу гӀуллакхе аьлча, берийн беш, и тхан цхьа проект ю и, иза гуманитарный проект ала мегар долуш. Цул совнаха кхузахь вай юкъахь долуш долу хьашташ, сингаттамаш, баланаш, цхьацца кхочуш дан дезаш долу хӀуманаш тӀеӀоттаделча вай цхьа билгал болчу нахана хуьлийла уьш, тӀаккха доллучу вай кхузахь долчу къоман диаспорана хуьлийла иза. ТӀаккха цигахь а тхайга далучу кепара болчу ницкъаца, аьттоца гӀо-накъосталла дан гӀерта тхо цигахь, хӀунда аьлча дуккха а халонаш ю вай кхузахь, вайна ма-хаъара, вай бахьанаш долуш, доцуш, вай вон йоккхуш йолу цӀе а, тӀаккха вай балхаца, некъаца, дешарца вайна ма-лаъара, ма-хеттара ца хуьлуш болу аьтто, тӀаккха вайна кегийрхой тахана гимнази, Hauptschule олуш юкъара ишкол чекхъяьлча, уьш лакхарчу дешар кхетчашка бахийта лууш хилар, амма цига баханарш кӀезиг хилар, тӀаккха мосса агӀора вай сий лардеш, вай тӀаьхье ларъеш, мотт ларбеш, истори ларъеш, тӀаккха вай махкахь болу безам, марзо, шовкъ, адамийн, къаьсттина хьалакхуьуш болчу кегийрхой, берийн и ларъеш, иштта вай кхузахь Ӏен дезаш дуйла, и вай коьрта Ӏалашо хила езаш юйла вайна хууш ду, амма вай гӀирс кегий, кӀезиг хилар бахьана долуш, ма-хеттара дӀа ца боьду и болх, тӀаккха тхайн болчу аьттонца тхайн кхочуш долу дакъа лаца гӀерта тхо, тӀаккха иштта тхо доцурш кхин а дуккха адамаш ма дуй, Делан къинхетамца и болх беш, иштта юкъ-юкъахь массаьрца юкъара и болх дӀакхехьа гӀерта тхо. Йолу берийн бошмашкахь маса стаг ву шу болх беш? ТӀаккха берийн йоккха тоба ю тхан, йоккха тоба аьлча, гӀеххьа йоккха йолчу фирме иштта хуьлуш яц. 30 герга, 30 стагал сов ала мегар долуш белхалой бу цигахь, уьш тайп-тайпана къомах болу белхалой бу, Ӏарбой бу, Боснера бу, туркой, нохчий, массо а кху Австри къомах. Дукхах берш вай берш бу цигахь. Вай берш дукхах бу, тӀаккха хӀинца цу хьокъехь суна хӀун ала луур дара аьлча, тхо даккхийдеш дерг хӀун ду аьлча, кхузахь я бераллехь кхуза хьабаьхкина, кхузахь хьала а кхиъна дикка нохчийн мотт хууш, дикка, цхьа акцент йоцуш немцойн мотт хууш, цул совнаха гӀазкхийн мотт хууш, кхо-биъ мотт хууш, ингалс мотт хууш, иштта вай къомах берш хӀинца хьалакхиъна, хӀинца уьш хьаоьцуш, тӀаккха и чӀогӀа дика ду. Кхузахь ишколе кечдан дезаш долу бераш, уьш кечдо цара, шаьш кечдан дезачу кепара, хӀунда аьлча шайна дика мотт, кхузахь долу хьал дика хаьа дела. ТӀаккха цул совнаха эшахь гӀазкхийн мотт, оьшахь нохчийн мотт, тӀаккха кхин массо а вай кхидӀа долу мехала мел долуш долу хӀума цара дика хьоьху, тӀаккха иштта цунах даккхийдеш ду-кх тхо, вайнаш хьалакхиар. Аша цхьацца спорт лелош хуьлийла иза, вай цхьацца юкъараллин вай цхьаьнакхетар эр ду-кх вай, вайнех болу цхьаьнакхетар, марзош хуьлийла, гӀурбаш хуьлийла, кхечанхьа цхьацца спортивный ловзарш хуьлийла уьш, иштта тайп-тайпа меттигашкахь аша шайн ницкъ кхочу кепара дахка а дохкуш, дакъа а лоцуш гӀо диний хаьа суна, да а дахана иштта берашна совгӀаташ ца лар, и тидам бар, стенна оьшийла хета? Уггар хьалха спорт ечаша, спортхоша беш берг шайна пайда бу, шайн могушаллина пайда бу цара, эрна ха ца яйар, цул совнаха вай къоман сий айдар, сий тодар, иза а ду кхузахь долчу къаьмнашна хьалха, Австри пачхьалкхана хьалха хьулла лело ца дезаш долу зуламаш вайна дуьйцуш халахетахь, зуламаш лелош болу кегийрхой дукха ма буй вай, тӀаккха царна юкъахь спорт еш, зуламашна, вон долчу хӀуманна генахь лаьтташ болуш болу кегийрхой алсамбовлар, и доккха вайна совгӀат ду, дика ду. ТӀаккха, ма-аллара, могушалла тояр, вай сий хьаладаккхар, тӀаккха кхидӀа болу кхиамаш бар оьшуш ду, тӀаккха царна совгӀаташ делча, царна хаза а хета, тӀаккха кхидӀа спорт я дог догӀу царна, шаьш деш долчу хӀуманна сий деш хилар, цуьнан хаза мах хадош хилар, баккхийчаша и гича, церан оцу спортехь йолуш йолу шовкъ, марзо алсам ялар. Иштта и ю-кх Ӏалашо. ХӀинца цхьа ши кӀира хьалха Венехь болчу ишкол дешархошна юкъахь 12 шо кхаччалц долчу берашна юкъахь хилла долчу къийсадаларшкахь толам баьккхина долу бераш дара цигахь, тӀаккха цул совнаха 15 шарера ваьлла шиъ-кхоъ спортсмен вара Австрин чемпионатехь толам баьккхина. ТӀаккха царна иштта совгӀаташ луш, ма-хеттара вайна ма-лаъара иштта даккхий совгӀаташ дацахь, кӀезиг-мезиг иштта совгӀат делча царна хаза а хийтира чӀогӀа, тӀаккха иштта вовшахкхетар тхан, тхай чӀогӀа самукъа а делира тхан, тхан белхалой а, тӀаккха цигахь дуккха зударий, бераш, кху махкахь болуш болчу тайп-тайпана къаьмнийн, нехан векалш бара цигахь, массеран чӀогӀа самукъа а долуш, вай берийн, вай къоман, вай нехан сий хьаладалар рогӀера цхьа гӀулч ю аьлла хета суна, иштта вовшахкхетар, иштта толам баккхар, тӀаккха царна совгӀаташ далар, церан сий дар, церан мах хадор. Кхузахь тӀаьхьарлерчу хенахь хӀинца цхьа шуьйра дуьйцуш ду-кх иза, гуттар чӀогӀа вайнахана тӀе тидам боцуш, цхьацца прессашкахь а, тӀаккха цхьацца зуламаш а ду хилла, тӀаккха тӀаьхьа вай юкъарлона, вай кхеташо декъашхоша дуьйцург хӀун ду цунах дерг, зулам хилчарна Дала ийман, собар лойла царна, чӀогӀа хала хӀума а ду, и массарна дагах кхетта хӀума а ду иза, и цхьа бераца нисдолу зулам а. ХӀора стаг верг, зуда ерг, хӀора доьзал а шена чу деанча санна и зулам чӀогӀа хала хетта цунах, цхьа тховсабевлла Ӏада бина эр ду-кх вай. Оцу хьолехь ду хӀора адам лаьтташ. И зулам оцу нахана хилла а ца Ӏаш, массарна а хилла ду иза, вай ма-аллара. ТӀаккха оцу жёлтый прессехь, кхийолу прессашкахь а цхьа цабезамца юха-юха вай къам дуьйцуш, юха-юха и хьалха хилла 10 шерашкахь хилла долу хӀуманаш гулдеш, кхечу махкашкахь хилла мел долу зулам гулдеш, бакъдалахь а, дацахь а и дуьйцуш, мел а тӀаӀаттам бу-кх вай нахана беш. ТӀаккха вай хӀун дан деза аьлла хета хьуна оцунна дуьхьало эр ду-кх вай, дуьхьало еш? Адам кхалхар, адам дер инзаре боккха сингаттам бу и, къаьсттина и адам, и стаг, зуда бер, и долчу хӀусаман гергарчашна бу и, ткъа бер дер, бер кхалхар, къаьсттина бер дер боккха сингаттам бу и. Бийцина ца валал дегалазам бу и, уггар хьалха нанна, дена, гергарчашна. Ткъа иштта вай долчу кхузахь къомана, вай нахана. ТӀаккха и йоӀ вайна ма-хаъара иштта йийна, хьакарийна и, Дала цунах ялсаманин совгӀат дойла, Дала гергарчашна, уггар хьалха дена-нанна, цунна бала, сингаттам мел кхочушна ийман, собар лойла. ТӀаккха вай дан дезарг хӀун ду аьлча, уггар хьалха и таллам, и зулам муха дина, и нийса дӀадахьийтар Ӏедал белхалошка, полицига, муха-муха и дӀадаьхьча, вайна мегар доцийла хаийтар, вай реза хирг ца хилар хаийтар, тӀаккха и нийса, харцонца доцуш, бакъонца и таллам дӀабахьа безаш хилар, и цхьаъ ду. Цул совнах тӀейогӀучу хенахь, цул хьалха цхьацца зуламаш, сингаттамаш тӀе Ӏитта ма лой вайн, Ӏитта а ма беллий, кхузахь дукха шераш ма дуй вай кхузахь долу. И сингаттам тӀекхачахь, хӀун дан деза, хӀун лело деза, и сингаттам дӀататта, тӀаккха барт хила беза цу хӀуманна. ТӀаккха хӀун дийца деза хууш, хӀун лело деза хууш, нах билгал а бевлла, и нах хила а беза хьекъал долуш, корматалла а йолуш. ТӀаккха тахана а бан бу уьш, делахь а вай низам вай тӀедаьхкина кхузахь дукха хан йоцу дела, вай кхузахь долчу низамца, долчу Ӏедалца муьлхха а хӀума вон, дика дӀалело вайна дика ца хаар бахьана долуш, ахьа ма-аллара, и пресса юй, газеташ хуьлийла уьш, телевидение хуьлийла, цара шайн луург дуьйцу, хӀунда аьлча шайн луург цара дийцича, харцо вайна тӀекхоьллича, вониг вайх лаьцна цара дийцича, цаьргара жоп деха уьш жоьпалле озо вай ницкъ боцийла хаьа царна. Вайна уггар хьалха бертахь цхьа кеп хила езаш ю-кх вай. И хӀума тӀеӀоттаделча, вай хӀун ала деза, вай хӀун дан деза, суьдаца хӀун дийца деза, полицица хӀун дийца деза, прессаца хӀун дийца деза, вай нахаца хӀун дийца деза, и сингаттам тӀеӀоттабеллачу нахана хӀун гӀо-накъосталла дан деза, церан дог хьастар, царна гӀортор хилар, и муха хила деза, и массо а кепара и хӀума хьажа а хьаьжна, дага а девлла, нисдан дезаш ду-кх и, Дала мукъалахь, шен цхьа зама ма езий, муьлххачу хӀуманна иштта цхьана хенахь, Дала мукъалахь, нислур ду-кх и. ХӀинца, Лазиз, оцу тӀехь хӀинца и тайп-тайпана оцу прессехь элира-кх вай, и вайн дуьйцу, и тӀехаьхкина йолу йоккха вочу агӀор йолу и информационный цхьа машен эр ду-кх вай, шайга-м хи караяц и пресса. Цара вай нах буьйцуш хилча, къаьсттина хӀинца нохчий аьлла иштта билгалдо цара. Царна бен ма бац и, мила велахь нохчи, нохчи ву-кх царна. ХӀоранна беш ницкъ-м бац царна, бакъдерг дийцича, хӀунда аьлча Ӏедало лардеш ду, но шайн демократи ю кхузахь боху цара, пресса маьрша ю боху шайн луург дийца. ТӀаккха бульварный пресса олуш кхин баш жоьпалла яц уьш, но жоьпалла ялахь, яцахь, вай санна кхин къаьмнаш ца дуьйцуш гуш ду царна, хӀунда аьлча вай гӀорасиз хилар белгало ю-кх иза, ахь билгалдира иза. ТӀаккха цаьрга вай ца дийца, юридический агӀо хуьлийла, кхин агӀо хуьлийла иза, вай мелла а цхьа дуьхьало ян аьтту хилийта, вай цхьалха хилийта, цхьаьна къахьегийта вай, тӀаккха кхузахь болу кегий чкъор, баккхий чкъор, тӀаккха баккхий берш а кхуза деш бацахь, шайн цӀера дуьйна шайн хаарш долуш хьабаьхкина бу, тӀаккха кегий берш кхуза шайн дешна меттиге долу Ӏилма, кхин низам дерг, бакъо ерг, юридический агӀо, социальный агӀо, массо а агӀо, и медицинский агӀо, и хӀумаш дойуш бу, и Цхьана агӀор, вайна пайда хир болчу агӀор, иштта къахьега, вайга хӀун далур ду аьлла хета вайна, я хӀун дан деза аьлла хета вайна? Вайна ма-хаъара, вайна дуьйцуш ю хӀу и мел лазаме делахь, барт боцуш йолу тоба цхьанна дикачу хӀумане кхочур яц. Цхьана кепара дикачу агӀор кхиам хир бац. Уггар хьалха массо а хӀуманна тӀехь оьшуш берг барт бу. ТӀаккха барт хиллачул тӀаьхьа, вайна и тоба оьшуш хилар, и вай долуш долу хьашташ кхочушдийр долуш, вай вон йоккхуш елахь цӀе дика йоккхуьйтур йолуш, вайга цхьа харцо йоьдуш верг жоьпалле узур волуш, и болх дӀабахьа хууш болу говза нах хила безаш бу. Тахана бан бу вай хьалха бевлла, масала, кхеташо ю вай кхузахь, цигахьа гӀеххьа нах бу, хьекъал долуш, кхетам болуш, болх дӀахьош. Амма дикка ша хила безачу тӀегӀан тӀехь, ша хила безачу кепехь и болх дӀа, суна хетарехь, и муха гӀур бара аьлча, кхузахь хьала а кхиъна, кхузахь деша а дешна, кхузахь хӀун лело деза а хууш, и хаарал совнаха шайн къомаца марзо а йолуш, шайн къоман диканиг дан а лууш, ийманца, исламца а болуш болчу кегийра наха вовшах а кхетта, цара дика дӀахьур бара аьлла хета суна и. Царна мотт хаьа, царна хӀун дийца деза а хаьа, хӀинца, масала, юридически доьшуш, экономика Ӏамош, массо а кепара тайп-тайпана факультеташкахь, университеташкахь доьшуш кегийра нах бу. Цара дика дӀахьур бара и болх. ТӀаккха нагахь санна вайна цхьа харцо тӀекхоьллича, журналистаца хӀун дийца деза, полицица хӀун дийца деза, следовательца хӀун дийца деза, суьдхочунца хӀун дийца деза, массо а хӀума царна хуур дара, царна дика. ТӀаккха уьш вовшахтоха, баккхийчаша тахана дендарг хӀун дара, хӀинца шаьш дӀахьош болу болх, жим-жим-жим церан кара и дӀабалар, уьш кечбар, и нах вовшахтохар, тӀаккха вайн юьхькӀам болуш, муха лела шаьш деза а хууш, иштта уьш хилча бакъахь хетар-кх суна, тӀаккха кхин некъ ца го суна. Вазиз, тӀаккха цхьа хӀума элира ас, масала, хӀинца, тӀаккха хьадисехь и баккхий берш мел юьстахбевлла, кегийчаьрга иштта дӀало боху санна, иштта хета боху? Массо а дуьне кхоьлличхьана иштта хилла ма ду, баккхийчаша шайн мел уьш говза белахь, мел дукха церан йоккха корматалла елахь а, уьш хан зама Дала иштта кхоьхкина ма дуй адамаш, къанло, могушалла галйолу, тӀаккха керлачу оха дахарехь тайп-тайпана хӀумаш ду, баккхийчашна хуур доцуш, хаа йиш йоцуш, уьш тӀаьхьакхуьур боцуш, хӀунда аьлча кегийчашка дӀахьур долуш, кегийчашка хьалха тӀаьхьа маца кхаьчча, цаьрга кхочур долуш хӀума ма дуй, уьш кечбан беза, цӀеххьана церан и кара кхаьчча, уьш кийча а боцуш, церан кара кхаьчча, тӀаккха цигахь дукха гӀалаташ хир ду, уьш жим-жим шерашкахь кечбан безаш ма бу. Масала, шен дахарехь дуккха хӀума гина волу стаг, эр ду-кх вай, Вазиз. ТӀаккха цуьнан санна кхетам хир буй теша оцу жима стаге? Шеко йоцуш, кхузахь дерг, шен законехь дерг, кхидерг хуур-м ду цунна. Амма, масала, шен дахарехь, кхуза вай хьадаьхкина долу баккхийчеран чкъор эр ду-кх вай, йоккха дуьнен чохь гӀараяьлла йовзуш йолу Советский Союзехь шен дахар дӀа а даьхьна, тӀаккха и Советский Союз юхуш гина, и цул тӀаьхьа масийтта юха пачхьалкхаш кхоллуш, цхьаъ-шиъ тӀом гина, дуккха хӀумаш гина болу, хьабаьхкина болу наххий, масала, тӀаккха шайн дахарехь мекарлонаш а, ямартлонаш а дукха хӀумаш ма Ӏитталой, тӀаккха шеко йоцуш тахана цхьа Ӏилманца эр ду-кх, Ӏилма, наука, кхин ерг дуккха кхиамаш бу, хӀинца электроника хуьлийла, кхин хуьлийла иза, компьютеризация хуьлийла иза. Амма и адамийн дахар адам ша ма дала, дуьсуш ма дай, адам адам ма дай, адамийн шайн йо физиологи цхьаъ ю, анатоми цхьаъ ю. ТӀаккха цундела и мекарлонаш, хӀилланаш, и хӀумаш дан ма дай, тӀаккха аса кегийчара а, баккхийчара а хӀокхеран шайн дахарехь кхаьнна зеделла долу хӀумий, кегийчара кхуза кел Ӏамийна долу Ӏилмий цхьаьна а тоьхна, цхьаьна дӀадахьа мегар дац, цхьаьна дӀадахьа мегар дац? Со ала гӀертарг хӀун ду аьлча, тахана тховса вайна лиъча а, оцу баккхийчаша дӀакховдийча, кегийчашна и болх дӀабахьа хуур ма даций, шерашкахь, цхьана шарахь, шина шарахь а нислур дац, масийтта шарахь кечбан безаш ма буй, массо а оха дуьнен чохь массо а меттехь дӀахьош долу, дӀакхоьхьуш долу хӀума ма дуй, баккхийчаша шайна тӀехь бохуш берш уьш кечбар. Уьш кечбан хьовса деза. И цхьаъ ду. ШолгӀа хӀун ду аьлча, вай кхузахь юкъараллин болх дӀахьош берш, уьш баккхий хиларал совнаха, болх, некъ, цу хӀуманах паргӀато болуш болу нах бу. ТӀаккха царна луш алапа дац, царна цхьа а деш я Ӏедало, я кхин наха гӀо-накъостал дац. ТӀаккха царна хала хуьлу, хӀунда аьлча харж ян езаш, кхин дуьненан рицкъ оьшуш меттигаш хуьлу цигахь, адам вовшахкхетачу меттехь хуьлу, Ӏедалца дийца дезачу меттехь, массо а меттехь харж оьшуш меттиг хуьлу. ТӀаккха кхоччуш цхьа кхиам болуш, кхоччуш цхьа вай реза а долуш, цунах болх болуш хӀума хилийта, шайн алапа хӀоттийна нах хила беза цигахь говза а болуш, баккхийнаш, кегийнаш вовшах а кхетта. ТӀаккха цунна ойла ян еза наха, хӀунда аьлча хӀинца дукха йоццуш вай цхьа накъост дийцира суна хӀинца масех де хьалха, хьуьлла Казахстанехь дерг нохчий, вайнехан диаспора, Казахстан башха ехаш пачхьалкхе яц, Азера пачхьалкхе ю иза, Австри, Европе пачхьалкхашка юьстича, чӀогӀа гӀийла пачхьалкхе ю ала мегар долуш. Делахь цигахь диаспорана коьртехь волуш волу стаг Ӏедало гӀо-накъосталла а деш, шен хӀоттийна алапа а долуш, цунна юххехь болчуьра хӀоттийна алапа а долуш, чӀогӀа дика хаза шайн болх дӀа а луш, шайн низам долуш, иштта хӀума ду. ТӀаккха кхузахь башха кхин Ӏедало цу кепара кхин деш таханалц кхин дина гӀо-накъосталла дац, тӀаккха вай болу гӀирсаш, вай болу ницкъ вовшах а тоьхна, вовшах дага а девлла, вай иштта цхьа низам хӀоттийна, алапа долуш нах хила беза уьш. Амма алапа доцуш хьуьлла дийнахь, буса а доьшуш верг я балхахь верг, тӀаккха цуьнга дукха болх балур бац, тӀаккха цуьнга бен баьхча нийса хир дац. Иза-м инзаре чӀогӀа, Дала мукъалахь, Делера уггар хьалха баркалла хир долуш, тӀаккха бусалба нахера баркалла а долуш нах ма бу хӀинца хьалха бевлла лелаш болуш оцу кхеташонехь берш цигахь. Амма иштта массо а хенахь гуттар а дӀагӀойла дац и гӀуллакх, тӀаккха вайн ма-беззара болх хилийта, аьтту бан беза оцу нехан. Доккхуш долу хӀума юридический агӀо, медицинский агӀо я социальный агӀо вай лардеш ду кхузахь. Масала, хьасталца австрийцаш и политика йоьшуш нахаца вовшахкхетар хилча, иштта прессехь тхо вочу агӀо дийца а дуьйцу, тӀаккха тхуна бакъдоцург хуьлу цу юкъахь. ТӀаккха хилча юха-юха каладохуш хӀумаш до цара, тхуна новкъарло йо цара, иштта комментарийшкахь гӀомаш язйо аьлча, шу хӀун деш ду бахара цо тӀаккха? Аша язйийша дуьхьал комментарий. Вай цхьа а зохуш закон доцуша, вай дайш йолуш хӀума дай, тӀаккха ахьа ма-аллара, кегий нах бу вай, кхуза мотт хууш бу, кхин а бу. ТӀаккха хӀинца и зуламаш эр ду-кх вай хӀинццалц вай къомах, вайх хьакхаделла долу хӀума, и зуламаша, цхьа даккхий зуламаш дац бохуш вай и дуьйцура, хӀинца и даккхий хӀумаша тӀехӀитта дуьйладелла вайна вай. Вай хуьлуш долу хӀумаш, вай цхьалха хила езар, вай къахьега дезар, вай вешан карахь и хилар гойтий теша цунна? Вай цкъа долчунна, вай карахь кӀезиг хӀума ду. Вай карахь кӀезиг хӀума хилара тайп-тайпана бахьанаш ду. Сихделла, кхузара долу Ӏедал дукха хӀумаш вай кара кховдо гӀерташ уьш а бац цхьана агӀор, вукху агӀора, вай ма-дийццара, вай гӀирсаш, вай юкъахь болу барт, вай болу аьтто, иза а хила безачу, хила хьакъ болчу кепехь бац. Оцу хӀинца ахь билгалдаьхначу массо а хӀуманна тӀехӀуьттуш долу и хьашт, кхочушдан дезаш долу хьашт, халонаш, сингаттамаш, массо а кепара оцу долчу хӀуманашна шайн билгалбаьхна говзанчаш хила беза. ТӀаккха и, масала, прессаца болх беш уггар кӀезга цхьа стаг хила веза. Дийнахь-буьйсана дуьххьал дӀа и бен кхин болх боцуш, шен хӀоттийна, ас ма-аллара, алапа долуш. ТӀаккха студенташца болх беш, церан дешар тӀехь царна гӀо-накъосталла деш, и студентийн тоба алсам яккха гӀерташ, цу тӀехь болх беш кхин хила беза. Болх, некъ лоьхуш, бан гӀерташ болчу нахана цу тӀехь гӀо-накъосталла дийр долуш, болх лахарехь а, болх карабарехь а гӀо-накъосталла дийр долуш, иштта билгалваьлла цхьаъ хила веза. ТӀаккха иштта хила еза шу организаци, шен бюджет йолуш, цу гӀуллакхашна дӀахецна шен ахчан-бохчан харж йолуш. ТӀаккха иза, вай ма-дийццара, Дала мукъалахь, вай кхузахь долу дукха хан яц, жим-жима, кӀез-кӀезга гӀулч йоккхуш, цу тӀе кхочур хир ду вай, вай хаза са а гатдеш, и лаам болуш, и Ӏалашо Ӏалашо йолуш вай дӀагӀиртичхьана, цу хьокъехь, хӀунда аьлча тхо, тхаьш йохка-эцар, иштта совдегаралла лелош долу дела, бизнесмен олу цунах, и бизнес лелош долу дела, суна зеделларг, ас массо а хенахь вовшахкхетчахь олуш дерг хӀун ду аьлча, хӀара ехаш пачхьалкх ма ю хӀара, массо а кепара а ахча, бохча, харж вовшах тоха аьттонаш белла Дала хьабелла меттиг ю-кх хӀара, кхузахь и аьтто алсам баккха беза, тӀаккха тайп-тайпана некъаш, тайп-тайпана аьттонаш бу цигахь, масала, совдегарш вовшах а кхетта, оцу хӀуманна ахча, бохча вовшах тоьхча, тӀаккха иза а дика гӀо-накъосталла хир дара. ТӀаккха хьуьлла цхьана организацино, цхьана Ӏедало, правительствоно гӀо дийр ду цара бохуш долу вай сатийсам, иза вайна кхин дика пайда бийр болуш бу аьлла ца хета суна. Масала, кхуза вайла хьалха 10 шерашка хьалха хьаяьхна диаспораш ма ю, кхин къоман бу. Цара гуш ду-кх вайна иза. Церан шайн меттигаш ю церан нисйина, шайн центраш ю церан, шайн культурный гӀулуьйла, кхин гӀулуьйла иза. ТӀаккха шайн гӀуллакх дӀанисдина, оцу хьокъехь шайн дуккха оцу хӀуманна хаарш ду-кх церан. Цаьрга дага а девлла, я цара муха до хьажа, иштта дан ца мега вай? Цаьрга масал хьаэца ца мега вай? Дуьне кхоьлличхьана долуш дерг ма дуй, ахь бохург ма, нагахь санна цхьа хӀума юьхьар лаьцнехь наха, и хӀума дина нах буй те, тоба юй те олу, и хьалхарца и тидаме а лоцу, и оцу кепах пайда а оьцуш, цара динчух пайда а оьцуш, царах дага а бовлуш, иштта ма дуй хӀума. Дуккха а хӀума ду цаьргара хьаэца. Амма вайна хаа дезарг хӀун ду аьлча, цара вайна шайга далучу кепара гӀо а дийр ду, накъосталла дийр ду, хьехар дийр ду, цхьана-шина дийнахь баьхкина гӀо-накъосталла дийр ду, иштта дийр долуш тайп-тайпана къомах, тайп-тайпана динахь болу нах бу, тӀаккха лечкъа а ца деш шаьш динарг, шаьш лелийнарг. Амма вай, вай ницкъаца, вай куьйгашца, вай кортошца, вай дӀа ца хӀоттадой, и долу хӀума а шен хила дезачу кепехь, низамехь, вайна хьалхара ван а веана цхьамма и дийр дац. Суна зеделларг хӀун ду? Суна зеделларг хӀун ду? Цу тӀехь цхьа шеко яц, туркоша, Ӏарбоша, кхечу къомах болчу кхуза хьабаьхкинчаша цхьа хӀума, цхьа йохка-эцар, я базар хуьлийла и, я туька хуьлийла и, я цхьа бизнес-фирма хуьлийла, дӀахӀоттайо-кх цара, цигара хьабаьлла болуш болу пайда оцу юкъарчу гӀуллакхашна дӀахьажор бу шаьш олу. Массо а хенахь и дӀахӀоттийна болу нах, уьш дуьнен чуьра дӀабахча, и дӀахӀоттийна болуш болу и болх буй, и фирма хуьлийла, и туька хуьлийла, базар хуьлийла, цигара хьадолуш долу ахча, бохча хӀума оцу юкъарчу гӀуллакхашна, оцу хьашташна дӀа а хьажош, иштта хӀума до цара. ТӀаккха иза вай тидаме эца дезаш ду. Вай тайп-тайпана къаьмнийн шайн амалш ю, шайн гӀиллакхаш ду, гӀуллакхаш ду. Масала, вай билггал баьхначу наха, туркоша, Ӏарбоша, сербаша я Австрера болу бахархой, царна мегаш хуьлу иштта вовшахкхеттачу меттехь, я маьждигехь, я кхечахь, иштта юкъарчу хӀуманна ахча таса дезар, гӀо дан дезар аьлча. ТӀаккха вай къоман гӀиллакхаций, вай амалций, вай гӀиллакхашций башха догӀуш хӀума дац и. И цхьа оьсало лоруш, башха наха тӀе ца лоцуш, нахана ца дезаш хӀума ду. Вайна дика наха тӀе а лоцур долуш, нахана дика а хетар долуш дара. ХӀун дара аьлча, цхьана, шима, иттама стага и хӀума дӀакхехьа хуур долуш, шайн корматалла йолуш, йохка-эцар, бизнес лело хуучуш, вовшах а кхетта, и, ас ма-аллара, и цхьа бизнес дӀа а хӀоттийна, цу тӀера цхьа а кхин наха пайда оьцур бац, хӀара юкъарчу гӀуллакхашна, хьашташна дӀахьажор бу кху тӀехь хила болуш болу пайда, ахча, бохча аьлла, и сацам бина, и барт хилла, иштта дӀадаьхьча дика хир дара аьлла хета суна. И дан аьтту болуш меттиг ю хӀара. Акционерный цхьаьнакхетаралла санна хӀума хӀара ю-кх, Да, акционерный хуьлийла иза, я кхечу кепара хуьлийла, кепаш тайп-тайпана ма ю, юристе, говзанчашка хатта а хаьттина ян йиш йолуш ю иза, амма иштта и кеп дӀахӀоттийча, и чӀогӀа дика хир дара. И гӀо де дийне мел дела, алсам йолуш, хилуш болу пайда алсам болуш, иштта Дала мукъалахь и дӀагӀур дара, тӀаккха и тӀаьхьало йолуш хӀума хир дара. Вайна ма-хаъара, вай къомах дукха кху Европехь, кхийолчу пачхьалкхашкахь бехаш, Ӏаш, инзаре чӀогӀа хьал долуш, бахамаш болуш нах бу. олуш ма-хиллара, дахьа а дилла меттиг йоцуш, дуьненан рицкъ Дала делла нах бу. ТӀаккха сан кхайкхам муха хир бара, сан лаам муха хир бара? Цу нахах цхьаъ-шиъ, масала, тидам бина, дог лозуш царна юкъахь дуккха а бу аьлла, Дала мукъалахь тешна а ду вай. Царах цхьаъ хьа а веана, кху Европехь, я фирма хуьлийла и, я цхьа компани хуьлийла и, я акционерное общество хуьлийла, бен а яц, хӀара цхьа бизнес хьаелла, и харжъелла, гӀо-накъостал дина, и дӀа а хӀоттийна, шен хила езачу кепехь дӀа а хӀоттийна, кху тӀера хьаболуш болу пайда а, ахча-бохча а, оцу юкъара долчу хӀуманна мотт Ӏамо а, гӀиллакх-гӀуллакх Ӏамо а, шайн къоман дика мел долуш долу хӀума лардан а, хӀара болх иштта дӀахьо аьлла, и тӀе а диллина, цара гӀо-накъостал дича, и чӀогӀа дика а хир дара, пайдехь а хир дара, массо а къомах болчуьша и деш ду. Цунах лаьцна цхьа масал дало лаьа суна, хӀинцачул 10 шо хьалха, вай вовшахкхеттачу хенахь, вовшах кест-кеста вовшахкхета, хӀинца и тема юьйцуш кхузахь Ӏедал белхалошца а, векалшца а, иштта хӀун гӀо-накъостал дийр дара Ӏедало, тхуна и болх дӀабахьа. Цара аьлларг хӀун ду аьлча, аша буьйцуш берг гуманитарни болх бу, общественни юкъараллин болх бу, цу балхана пачхьалкхан бюджетера ахча тхан дала йиш яц, оха цхьанне луш дац, делла дац. Массо а къомо деш дерг, массо а къоман кхузахь болуш болчу векалша, Ӏарбоша, туркоша, кхечаша, сербаша деш дерг хӀун ду, шайн къаьмнашна юкъера хьола дега дехар а дой, ала а олий, цара гӀо-накъостал а дой, иштта цу балхана харж билгал а йоккхий, иштта деш хӀума ду аьлла, цара и хьехар деш, цара и вайна ала мегар ду, юьхь-дуьхьал детта дукха хан ю. Вай юкъара долчу хӀуманна гӀо-накъостал дийр дара ша аьлла, хьавогӀуш волу бизнесмен, хьолада, совдегархо, кхузахь долчу Ӏедало вай наха тӀе а лоцур ву. ТӀаккха и ша долу дерг деш дерг массарна а гуш хир ду, Ӏедало а, наха а толлуш хир ду. Я тӀевеана бизнесмен хуьлийла, я бухахь болу нах хуьлийла, цара шайн-шайна деза долчу кепехь хорше дерзо йиш йолуш хир дац иза. Массарна а ган а гуш, Ӏедало къобал а деш, шайн болчу аьттонна цара гӀо-накъостал а деш, иштта цаьргара баркалла долуш, сий а деш, вай къоман тӀевеанчу хьолада иштта дӀахьур болуш дика болх бу иза. Цу тӀехь ас юха а боху, цхьанна кепара кхера оьшуш дац, цхьа ца оьшуш йолчу тобанна гӀо дина-кх, накъостал дина-кх аьлла, и хила йиш йолуш дац, и долу Ӏедало кхузахь, правительствоца а, массаьрца а дийца а дуьйцуш, цара къобал а деш, уьш реза а болуш, ас ма-аллара, шайн къоман юкъера иштта хьолада лаха, шайна цу хӀуманна тӀехь гӀо дийр долуш волу кхечаша иштта лаха а лохуш, иштта дӀахьош бу и болх аьлла, цара дина хьехар ду, деш ду, масийтта шо дӀа а даьлла, и иштта дуьйцуш долу. ХӀинца юха а вай юкъаралла долу хӀума тӀе вале, суна масала, хӀинца тӀаьхьарчу хенахь, иштта вай ма-аллара, цхьацца и сингаттаме хаамаш, хӀумаш хилла вайна. ТӀаккха иза прессехь мелла а цхьа къа-Ӏаткъам беш хаамаш бу вайна хезаш. ТӀаккха хӀокху керла тӀаьхьено Ӏедало цхьацца хийцамаш ло мега бохуш, адам чӀогӀа сингаттамехь долуш ду-кх. ТӀаккха хьо цхьацца хӀокху политикаца болу нахаца, уьш цаьрца хьайн къамелаш деш, прессехь долу хӀуманах хьайна тидамехь оьцуш, тӀаккха хаза дика юххехь цу хӀуманна кхетам болуш, накъостий болуш ву яха а суна, тӀаккха вай кхеташо хуьлийла, кхин хуьлийла, кхузахь вай юкъаралло, шу цхьанний цхьаъ белхаш беш ду, къахьоьгуш ду, тӀаккха оцу нахе и сингаттам дӀабаккхийта, жин паргӀат хилийта хӀун эр дара? Уггар хьалха Дала яздинчух вай кӀелхьардовла йиш яц, амма Дала вай бина аьтто бу дуккха а бахьанаш лело. Нагахь санна вай барт болуш, вай низам долуш, массо а само еш волуш, юкъара долчу хӀуманна дог лозуш волуш, муьлххачу хенахь, муьлххачу минотехь а бала, сингаттам, хало тӀеӀоттаелла йиш юйла а хууш, я цхьана билгалчу нахана хуьлийла, я цхьана хӀусамана хуьлийла, ткъа юкъара доллучу вай къомана хуьлийла, и хила йиш юйла а хууш, хьалххе цунна само еш, цунна сагатдеш, цунах дог лозуш вай ца хуьлий, хӀуъа хила йиш йолуш ду. Нехан дог-ойла карзахъяккха, йохо, вочу агӀор къамел дан ца лаьа суна. Делахь а цхьа а вониг хир долуш дац, вай паргӀат а девлла Ӏе деза аьлла, и къамел дойла а дац. Нагахь санна вай барт хуьлий, Вай цу хӀуманна сагатдеш хуьлий, дуккха а вочу агӀор вайна тӀекхача йиш йолуш долу хӀума юхатоха аьтто хир бу вай. Вай тахана санна сагатдеш берш, кӀезга а болуш, кхидӀа берш, шайн бахамашний, шайн ахча-бохчаний, кхидӀа долчу хӀуманашний са а гатдеш, юкъарчу хӀуманна са а ца гатдеш дӀалелахь, хӀун тӀеӀоттадала йиш йолуш ду, цундела таханехь ойла йича бакъахь хета-кх суна, ойла йича, сагатдича, тӀаккха вай сагатдеш хилахь, Дала мукъалахь, вайга дуккха а хӀума далур ду вай хаза баьртахь цхьаьна хилча. Европа Чеченин. Европа Нохчийчоь. Zeit, Menschen. Зама, адамаш. Welt. Дуьне. Ereignisse, Nachrichten. Хиламаш, хаамаш.